Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Comme d'habitude. Ka. Neɣ akersi-w. Ay, ay, ay. Ad neqqim ciṭuḥ. Ad nesteɛfu. Voilà. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Tafat-iw tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. Tafat-iw tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. Qqleɣ d asekran f lǧal-im, taqbaylit. Medden yakk ẓran d urfan-im. Qqleɣ d asekran a taqbaylit f lǧal-im. Medden yakk ẓran d urfan-im. Tafat-iw tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul si Ḥasi Mesɛud. Ben, dédicace, ugad ixeddmen i Ḥasi Mesɛud. Azul fell-awen akk ugad i ɣ-d-isellen. Ugad i ɣ-iḥemmlen, bien sûr. Azul akk i les mouches électroniques diɣ tura d-kecmen. Ad ɣ-d-awin ciṭuḥ umeṣruf meqqar aql-aɣ neccumi. Donc, ass-agi beɛd décidé ad nruḥ ɣer la piscine, nruḥ ɣer la piscine. Ɛumeɣ-d ciṭuḥ. C'est vraiment plein du monde, c'est un plaisir. Teččur d lɣaci. Il y a même pas, en plus, c'est une piscine mačči couverte, piscine akka fetḥen-tt, xaṭer i ccetwa couverte, ma yekmaṣ akka mois de mai, fetḥen-tt. Dɣa yenɣa usemmiḍ ay atmaten, xaṭer ad tdewwceḍ, après ad truḥeḍ ɣer la piscine, yiwen usemmiḍ. Ma tkecmeḍ ɣer waman dayen, un quart d'heure après ad tuɣaleḍ très bien, dayen, tuɣaleḍ twulfeḍ tout ça. Surtout iṭij, tesɛiḍ anda ara tḍelqeḍ, ad tebronziḍ, ma bɣa ad tebronziḍ, nekkini ca bronziɣ, déjà aql-i d aberkan. Ul-iw d aberkan, isem-iw d aberkan, lǧessa-inu d taberkant. Donc, acu ara bronziɣ akka? Alors, on vient d'apprendre une mauvaise nouvelle. Agi d yiwen ukamyun, yiwen ukamyun, pardon, yiwet lkar, yiwen lbus i yerɣan Voilà, donc d yiwen lbus i yerɣan, un bus d'étudiants qui a pris feu di Tniya, Boumerdès, en direction de Tizi Ouzou. Donc, à peu près 6 swayeɛ-agi, ur ẓriɣ ara teslam akk. J'espère que ulac lmuta, ulac wi yemmuten. Bɣiɣ ad ɣ-d-tefkem les nouvelles. Ma yella win yesɛan les nouvelles ad d-imarki dagi. Ma llan les blessés, ma llan wid yerɣan, ma llant les familles yettucewwlen akka tura, bien sûr, parce que wagi d ccwal ameqqran. Ma llant teḥdayin, arrac qui sont touchés di lkarita-agi. Nebɣa ad nẓer la suite, axaṭer neẓra télévision algérienne ur d-heddren ara, surtout quand il s'agit des Kabyles. Voilà, donc nebɣa ad nẓer kan les nouvelles amek, puisqu'il s'agit de notre Kabylie. Nekkni ur nesɛi ara télévision, neɣ lǧurnan, neɣ ṛṛadyu ara d-ihedṛen fell-aneɣ. Donc, ma yella wi yesɛan des nouvelles akkagi, ad t-id-yefk. Ma llan iḥeḍran, ugad yellan dinna, ma smeḥsisen-aɣ-id akkagi, ad ɣ-d-yefk les nouvelles, amek i teḍra, d acu i t-yesserɣen lbus-agi, est-ce que c'est un acte, babɛaḍ akka ixdem-itt exprès, est-ce que c'est juste un incident? Voilà, ilaq ad nkemmel la suite, ur nettaǧǧat ara, surtout quand il s'agit de, xaṭer lukan Palestine i teḍra, tili ad theddrem akk, ad heddren akk fell-as, ulac win hedder ara fell-as. Imi quand il s'agit de la Kabylie, motus. Win yemmuten, amek i yemmut uqjun-nni abaṭar. Ur nesɛi ara akk imawlan akken qqaren. Wagi tagi d yiwet, tis snat, am akken teẓram, lkarita tameqqraḥant di tmurt taqbaylit ara tettavansi, est-ce que d tagi d la honte, neɣ d Ḥmed Aberkan i d la honte? Init-iyi-d anti d la honte de la Kabylie, est-ce que d Ḥmed Aberkan neɣ, est-ce que la honte de Kabylie d tidak iceṭṭḥen i TikTok, neɣ la honte de la Kabylie d kunwi iǧǧan arraw-nwen i lkarita am tagi? Anwa umi teqqarem la honte de la Kabylie kunwi? Est-ce que d Ḥmed Aberkan-nni ireggmen, i d-issekfalen akk afwad-nwen, kun i d-issakayen, neɣ d tiḥdayin iceṭṭḥen i TikTok, xedment abaraj i tneslemt, ur xeddment ara s sac poubelle, neɣ est-ce que ccɣel-agi, est-ce que d wigi i d la honte de la Kabylie? Lɛibad am wigi tura i ixeddmen ccɣel-agi, est-ce que d wigi i d la honte de la Kabylie? Wigi d Iqbayliyen. Est-ce que tettwalim-ten kunwi neɣ tettwalim kan Ḥmed Aberkan? Tettwalim la honte de la Kabylie? Atna la honte de Kabylie. Wigi d la honte de la Kabylie. Ad wen-d-rnuɣ diɣ la honte de la Kabylie. Yella yiwen ccix lǧameɛ, ittiri-yawen 900 tlawin. 900 tlawin i wen-ittiri, tmurt taqbaylit. Tura ad wen-t-id-mleɣ. Bon, ṭṭfen-t ɛla kulli ḥal, atan di lḥebs, mais akken yebɣu yili, ixdem ccɣel-is. Ṭṭfen-t ar lḥebs neɣ ṭṭifen ara, ccɣel-is ixdem-it, ixdem-it. Ad wen-t-id-mleɣ tura uqcic-agi. J'espère que ad t-id-afeɣ, xaṭer hata. Alors, 900 jeunes filles i yettiri i tmurt taqbaylit. 900 tlawin, wagi qqaren-as Belqasem, d ameddakel n yiwen qqaren-as Almani Ṭaher, Ɛelmani Ṭaher, الذي تحيل، الذي تحيل، acu d tuḥil-agi? C'est-à-dire, idiplissi-tent. Idiplissi 900 فتاة, 900 tlawin i idiplissi bu qendur-agi tettwalim akkagi. Est-ce que yecbeḥ fell-awen ay Iqbayliyen? Est-ce que d wagi d la honte de la Kabylie neɣ Ḥmed Aberkan la honte de la Kabylie? Est-ce que d tagi d la honte de la Kabylie? Kunwi iɛemden akk lecɣal am wagi? 900 teḥdayin. Amek armi tceggɛem 900 teḥdayin? Tceggɛem-as 900 teḥdayin, idiplissi-tent. Un charlatan pareil, ad ken-yettkellix, mi truḥ teqcict, ad tt-iṭṭef s ddreɛ i texxamt, bac ad d-tawi lbak, ad tt-iṭṭef s ddreɛ i texxamt, bac ur ẓriɣ ara ad texdem lḥaǧa, enfin, violer, dépuceler, tfehmeḍ? Init-aɣ-id kan, ma d wagi la honte de la Kabylie, neɣ Ḥmed Aberkan la honte de la Kabylie? Aha kan, init-aɣ-id ay atmaten. 900 tlawin, ur ttsetḥim ara, ur ttneḥcamem ara. Kunwi d la honte de la Kabylie, neɣ Ḥmed Aberkan la honte de la Kabylie? Ha? Je réponds i kra iṭeḥḥanen. Anwa d la honte de la Kabylie? D wagi, neɣ d tiḥdayin iceṭḥen i TikTok? Ɛeryan, ɛeryan, ccah. Yumbeɛd. L'essentiel ur ttlusu ara ajerbub-nni n Muḥemmed-ik, n lislam-ik. Pour moi, widak, tiḥdayin-agi iceṭḥen i TikTok, ɣelbent Agawa, ɣelbent Samyu, ɣelbent Itri Leqbayel, ɣelbent Aferciḍ, ɣelbent Ameẓyan, ɣelbent akk wigi ixeddmen akk, Aksil, kra n wi ixeddmen akk ɣef tneslemt, tiḥdayin tilawin-agi iceṭḥen i TikTok. Ɛeryan, sskant-d les formes-nsent, neɣ ur d-sskant ara, de toute façon, ils sont en train de combattre l'appareil-nni tesɛiḍ daxel-agi. n Muḥemmed-ik. Ils sont en train de combattre ton islam sexe. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Xaṭer aṭas n iṭeḥḥanen i yellan sɛan l'appareil n Muḥuc, yerna ruḥen-d ɣer Fransa. Sɛan l'appareil n Muḥuc, ruḥ ɣer l'Arabie Saoudite. Ur ttruḥ ara ɣer Fransa. Ad truḥ ad tzewǧeḍ ɣef yiman-ik, ad teṭṭfeḍ tameṭṭut taqbaylit, akken i s-yenna winna ɣef Yemma Mira Sidi Menṣur. Asmi iruḥ yiwen ar Sidi Menṣur, yenna-yas, amek akka d Yemma Mira i iḥekmen, amek akka i tḥekkem tmeṭṭut? Acu s-d-yenna Sidi Menṣur? Yenna-yas, ruḥ aɣ-itt. Daɣen d takeččini. Ur tebɣiḍ ara ad truḥ, ur tebɣiḍ ara ad tessexṣer tmeṭṭut-agi. Aql-ak di Fransa 12 n sna, 13 n sna. Ur tebɣiḍ ara ad tceḍḥeḍ TikTok. Ruḥ aɣ-itt. Ruḥ demande-itt, zweǧ yid-s. Ur tceṭṭeḥ ara i TikTok. Zweǧ yid-s. D aya i tt-ixuṣṣen netta. Tebɣa ad d-tesken ǧamaliha. Pour qu'il soit, il va être, amek i qqaren akkenni? Qu'il soit, c'est-à-dire, plaire pour des gens comme toi. Ay azger. Ttafeɣ-ten ay atmaten di TikTok, lehdur-nsen ala ɣef annect-agi. Ceṭṭḥent i TikTok, ceṭṭḥent i TikTok, ceṭṭḥent i TikTok. Ad nceṭṭeḥ i TikTok d acu? Tat 900 tlawin i wen-id-ipuslat daxel texxamt-is. Yerna yewwi qelwuca, yewwi timellalin, yewwi akraren, yewwi iṣurdiyen, yewwi. Muqel, muqel annect yewweḍ, annect uḥelluf. Muqel aɛrur-is, muqel. Muqel aɛrur-is. D iberliyi, mi iḥrez-it Ṛebbi. D iberliyi. Ṣerwam-asen kullec. L'islam pornographique, exactement. Xaṭer ayɣer? Nesɛa lɛibad am wigi. À ton âge, Exact, c'est une bonne réponse. Ouais, parce que lɛibad am wigi yeqwan ɣur-wen. À ton âge, Twalam la honte de la Kabylie? D tagi la honte de la Kabylie. Oh, oh. Ad tewweḍ la carte d'identité, ad tafeḍ s taɛrabt. D la honte de la Kabylie. Ah, mi ma wen-d-nhedder, kunwi teqqarem-as Ḥmed Aberkan-agi d aɣyul, d azger, d aɛejmi, d tafunast, semmit-aɣ akken i wen-yeɛǧeb. Xedmet ayen i wen-iɛeǧben, de toute façon, que je vous emmerde. Moi, j'ai ce que j'ai à dire, je sais ce que je fais, ẓriɣ d acu xeddmeɣ, ccah yehwa-yi. سخيفة دنيا نلعب فيها ونعثو كما يعثو الصبية. الحياة الحقيقية عند الله عز وجل. فلهذا نهيب بالتجار وأرباب المال أن يتقوا الله عز وجل. يا من تخطط لسفر لخارج هذه البلاد، يا من تخطط لسياحة، يا من تخطط لشراء سيارة فاخرة، يا من تخطط لعمار بيت، قدم لله الشيء القليل، لا يعدم الإنسان ولا N'importe quoi, aytmaten. La ɣ-ssaɛyan, la ɣ-ssaɛyan, yeɛni, la ɣ-ssaɛyan, ad smeḥsiseḍ tura i wigi. Ana d wid, walamt wagi. Anda dda-twen Msali Lḥaǧ, amek yesɛedda ddunit-is? Yesɛedda-t avec la plus belle femme d'Europe. Très, très belle fille, muqel, muqel. Dadda-twen Msali Lḥaǧ, ata. Ata. Anda dadda-twen Msali Lḥaǧ? Il n'a jamais épousé une Arabe. Il n'a jamais épousé une Algérienne. Hein? Il a vécu pas avec mariage, en concubinage. Ulac lfatiḥa, ulac Ɛmer Buzwar. Yerna zeɛma d ineslem wagi, d lɛalem-nwen. Qqaren lɛalem. Lɛalem. Hein? Il a vécu. Yesɛedda lweqt-is. Tfehmeḍ? Yesɛedda lweqt-is avec une belle fille. Tagi qqaren-as Émilie Busquin, tin akken i wen-d-ixelqen drapeau-agi, i ken-yesɣimen fell-as. D winna, deg umi teqqarem akk xawa xawa, Jazairuna, Biladina, Arabi Islamiya, ana d Arabi Islamiya anda ttleɛliɛen. I kunwi d acu trebḥem? Hatan d acu trebḥem. Hatan. Trebḥem timerɣiwt, Heureusement, Ṛebbi yettwali-d toujours quand il s'agit de, hani tuɣal-d tzegzewt. Ad akken tṛuḥ, wala acu wen-xedmen Waɛraben, wala acu wen-d-ixdem Ṛebbi-nwen. Kabyle. Fahmem? Hada acu wen-xedmen Waɛraben. Inselmen. Hata. Rran-ken d iɣed. Hada acu wen-d-ixdem Ṛebbi aqbayli. Ma tebɣam ad s-tebɛem Ṛebbi aqbayli, d tizegzewt kan ara tafem. D ijeǧǧigen ara tafem. Lwerd ifsan ara tafem. Ad s-iniɣ i yiwen, Ɛmer i s-qqaren, ixdem-aɣ-d yiwet lḥaǧa vraiment formidable. Kan ad txemmem akk, ad txeddmem akka i Iqbayliyen, testixrem akk i winat, i uhember, i umencar. Txeddmem akka, ad txemmimem. Wagi d Ɛmer i s-qqaren. Ixdem-aɣ-d yiwet lḥaǧa vraiment très, très importante. Hatan acu ɣ-d-ixdem Ɛmer. Donc, ixdem-d sin yezgaren. Ixdem-d azaglu, ixdem-d lmaɛun, ixdem-d akk tout ce qui concerne tayerza, amek i kerrzen zik, ismawen-nsen akk, tixellalin-nni, ismawen-nsen, ameḥrat-nni, ismawen-nsen akk s teqbaylit i d-ixdem. Donc, walaɣ dagi lkadi, walaɣ tisileft, tisilet, tafusast, tizmert, amerṣu, lmaɛun, tixelxal, tafkalt, tizeft diɣen, tafuset, amzal, wala akka, iruḥ-aɣ kullec, teẓriḍ, azaglu, taniban. Donc, ad s-iniɣ a Ɛmer, s-iniɣ a Ɛmer, bravo fell-ak, aɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛmer, lḥaǧa lɛali. Atan acu ilaq ad nesɣer i lakulat, bac ad ten-id-nerr ad xedmen akal-nneɣ, ad issinen akk lecɣal-agi, d wamek imi ara s-d-aɣeḍ atraktur. Wagi d laṣel. Bac ur ttruḥun ara imeslayen-agi, wagi qqaren-as d laṣel. S-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak a Ɛmer, i ɣ-d-iceggɛen ccɣel-agi. Nekk ad wen-d-iniɣ vive wigat. Vive les juifs. Wigi tura démarrin s rien du tout. Akal d ṣṣeḥra, uɣalen c'est une grande puissance mondiale. Acḥal yid-sen? 17 melyun. 17 millions de juifs. Sɣimen 300 milliards d'Arabes à genoux. I nekkni, acuɣer? Nekkni aql-aɣ 17 millions de Kabyles, je suis sûr et certain nessaweḍ-iten. Ad ttsenqasen deg wasmi akk ur tezwaǧem ara, tekkatem i tlawin tiqbayliyin, ur tettarwem ara, ara ttsenqasem. Ttɛeṭṭilem ad tuɣalem 1 million de Kabyles. Après 500 Kabyles. Après qqimet fell-as. Qqaret imir, acuɣer kan ttnaɣet n waygar-awen? Ula truḥem ad tettnaɣem wid i ken-iḥeqren, wid i ken-yerran ar tqerɛet. Ttnaɣet n waygar-awen. Ttnadit kan amek ara tsabuṭim Ḥmed Aberkan, amek ara tergem Ḥmed Aberkan, amek ara txelqem les problèmes i Ḥmed Aberkan. Nekkini, je vous emmerde. Nekkini, je vais vous dire une chose. Ttaten-awen-tt-id teqcict-agi. Ceux qui ont vendu leur origine, leur histoire et leur langue sont aussi des traîtres. Wagi kan d awal awen-d-iniɣ nekkini. Ceux qui ont vendu leur origine, leur histoire et leur langue sont aussi des traîtres. Fehmeḍ? Ça veut pas dire ma tettmeslayeḍ s teqbaylit, dɣa dayen d aqbayli keččini. Xaṭer tleḥḥuḍ d waɛraben. Xaṭer tettakeḍ afus. Xaṭer tettawiḍ-ten-id ar taddart, tettmaleḍ-asen. Xaṭer tessekaneḍ s uḍad anwi d tihin, anwi d wihin. Moi, je dis, ceux qui ont vendu leur origine, leur histoire et leur langue sont aussi des traîtres. Kečč aql-ak di Fransa, après theddreḍ akka. Mais ay aɣyul, nekkini ur d-wwiḍeɣ ara ɣer Fransa almi d-ɛeddaɣ syenna. Nekk 53 n ssna i wteɣ di tmurt-nni, 53 sna ččiɣ tiɣrit, atta ccama mazal-itt tettban-d. Tfehmeḍ? Ɣliɣ-d même i deuxième étage, atta. Wagi akk iruḥ, ata. Tfehmeḍ? Iruḥ uqejjir-iw. Yeɛwej. Je me suis pas rétabli armi acḥal, acḥal. Ad k-d-sekneɣ même l'opération daxel uɛebbuḍ-iw, inta-yi, winna, deg uɛebbuḍ-iw ad k-id-sekneɣ. Ad k-id-sekneɣ deg uɛebbuḍ-iw, ad k-id-sekneɣ acu yentan mi d-ɣliɣ deg winna. Inta-yi, mi d-ɣliɣ deuxième étage. Inta deg uɛebbuḍ-iw. Txedmeḍ kemmi ayen ixdem Ḥmed Aberkan, yah. Tagi d tarewla n Lwad Ɛisi. Imi neggez ar wasif. Ẓer acu i d-yentan. Armi d-xedmen les agrafes, iḥebsen idammen. Ḥna ɛeddan a Ṛebbi-inek. Tagi d wawal i d-yenna. Ad k-sekneɣ ccwami n weɛrur-iw. 86, smiɣ ɣer tɛen la police deg Ɛeẓẓugen, ad k-sekneɣ ccwami n weɛrur-iw, ad txelɛeḍ. Ad d-iniɣ Ṛebbi-k. Ruḥeɣ-d d amɣar ar Fransa, dans le but ad xedmeɣ ciṭuḥ i tmurt-iw. Bniɣ-d ciṭuḥ n wexxam i tmurt-iw. Yerna wissen ma ad zedɣeɣ. Fkiɣ-awen-t, fkiɣ-t, win yebɣan ad yezdeɣ, ad yezdeɣ. Ruḥet, fkiɣ-awen-t. Xedmet-tt i kunwi, win yebɣan ad yezdeɣ, ad iruḥ ad yezdeɣ. Bon, maɛlic, tura wagi, c'est une réponse kan i uzger-agi. Xaṭer aṭas i s-yeqqaren i Ferḥat, aql-ik i Fransa, ad d-ak Ferḥat am iwet 12 iberdan di lḥebs i d-iruḥ ar dagi, a yiwen zerriɛa, yerna kan i d-iruḥ ar dagi, atan nɣan-t. Voilà, donc tanemmirt-nwen akk, aql-aɣ neqṣer-d ciṭuḥ. Ur smeḥsiset ara i nnahen-agi, la racaille-agi, parce que wigi ur zmiren ara i yiman-nsen. Ǧeɛlen aɣrum yettas-d weḥd-s. Wigi tura d wid i yesɛacayen yemma-tsen, sɛacayen baba-tsen. Azekka ad yemmet baba-k, ad temmet yemma-k, ad truḥ ad takreḍ, truḥ ad tezluḍ, ad tenɣeḍ. Donc ruḥ ad tezluḍ ass-agi, ruḥ ad tenɣeḍ ass-agi. Wigi akka i k-yekksen kulci, i k-yekksen aɣrum. Mačči d wiyaḍ, à part ad truḥeḍ ad tettɛerriḍ, ad takreḍ wiyaḍ. Il est temps, il est temps ad d-nekker, ay atmaten. Il est temps ad d-nekker, c'est bon. Ulac win ur xdimen ara. Irgazen akk-nneɣ, akk les jeunes akk, hna daxel lḥebs. Ur ṛwin ara i lḥebs, sserɣayen-aɣ. Ur ṛwin ara deg userɣi, ɛnant tilawin-nneɣ. Ur ṛwin ara deg wannect-agi, hna kksen-aɣ tameslayt-nneɣ. Tura ɛerrben kullec. Ur ṛwin ara deg wannect-agi, hna snulfan-d leǧwameɛ, leɛyaḍ, ayennat, la nuisance, ur k-ttaǧǧan ara akk tranquille akk. D tidderwect ay k-sderwcen. Ayen a gma i tesderwceḍ. C'est toi le provocateur, c'est pas toi. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.